Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di paspasama kinibugog kayo alumar. Identero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran di damag wino paspasamak. Di sumbat di agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong di umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway. Itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko. Adumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto. Aldaw ti Sabado kakailan, 22 ti mabilang idi bulan ti Abril 2023, manibo ti ENR Online. May danong ka na kayo, ti sabali man na parang ti programa tayo, Damdamag ni Berto. Dito apo di pagayam yon ni Robert Berto de la Cruz, idi technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin, tapno may dasar di damag, nga namnamayin ni apo nga maka-informar ka na kayo, kinamumi nga dati pakasiknan tayo amin sa kapada, kada ito nga paspasamak ka, idi kabukbukudan tayo nga lugar, idintero apagilian, ken uri di balasyo tao. Digitin sa gana may apo ng hintay pagsasaritaan when no diskutiren. Ti Department of Agriculture po temporaryo nga impawil na ti panakaiserek dagiti poultry products manipo diti pagilian nga Chile. No apay amwen tayo gagiyem ken kabsat. Dati issue apo may panggip ti CPP NPA nga panakapapatay digiti agasawa nga Champson no agpayso dati gigiyem ken kabsat nga napapatay da babayan ti panang tiliw kadakwada digiti kaming ti militar na parparigat na torture gagiyem ken kabsat wenno agpayso apo nga napapatay da iti maysa nga inkwentro. Iti sa baling nga bangir, screening, dati 5-man committee, iti courtesy resignation, digiti nangangatong opisyal ti Philippine National Police, nalpasen, gagayim keng kabsat. Sa bali pa nga damag, dati very controversial nga diputado Arnolfo Arnie Teves, gagayim keng kabsat, adami na yuswata po nga panaka ukag, wenno panakaraot, digitay properties na gagayim ni Apo Diputado Ernie Teves, gagayim keng kabsat. Record high, 89% kadidi Pilipino kontento iti demokrasya dito pagilian tayo nga Pilipinas napintas no kasta nga talaga dati may ibagbaga po nga demokrasya ada dati tarip no nga po iti nagbaitan da Presidente Bongbong Marcos ken US President Joe Biden gagiyim kamsat nga dati kano ket very significant historic para iti relasyon ti pagilian tayo nga Pilipinas ken kastameten iti Amerika. Oy, digitay plate numbers, digitay lugan, gagiyim kay kabsat, adda kano manen panag-value na. Sego na po ti Department of Transportation Chief gagiyim, dito apo ti, bueno, dito shortage kung nakuma, hanapan nag-value, shortage apo ti pan naka-issue, digitay plate numbers ti luglugan, gagiyim ken kabsat. Digitay apo, digitay sa ganami, nga intay pagsasaritaan, wenno idasar mi apo nga pagsasaritaan, ken kasameten pagsisimnukatan ti kapampanunutan. Inayon teto apo, deti iparparwar ti National Economic Development Authority or NEDA nga panagbabakanon ti inflation. So meaning to say, lumaka na po, di kita'y magatgatang pakiramanan ti serbisyo. Nupod no detoy. Ngem no kitain tayo, kasla awam met pay apo, ti panag-value apo, di kita'y magatgatang to include services. Di kita po, kensab sa walipay, tampok para iti may isang oras, sapat na kaidanong ka na kayo di programa, Damdamag ni Berto. Daytoyen tinurure digiti agisem kari daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti gusto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksid iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, ang hinggana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration.
Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, idikaw dyan nga Mias 2022, Wendo Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar ang pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kubudar ka na kayo, ti Blue House Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan na Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Para reservation, tumawag iti cellphone number 0963-003282. Blue House Beach Resort. Panaanan papagayam, di kito'y nabatbati pa yung weekly draw. City the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Tunggal Domingo apo, at dati may swat nga raffle draw, weekly draws. Gigiyim kayong kabsat nga pangamakan. Di kito'y daan na po iti entry when no ticket, raffle ticket nga na i-drop apo kada kito'y tambulo iti Blue House Beach Resort. Di kito'y winners apo iti weekly draws. Mga bagda apo ti first, second, and third prize imported goods tiyawid digitoy nga premyo da. E dinto nga ditay sangapulo pa nga mabunot kas consolation prizes apo umawat dati sagto 200 pesos gagayem keng kabsat. Kasano apo ti magipartisipar awan sa baling aramiden nyo no saan nga mapan agakupar agupa apo kaditi cottages ti Blue House Beach Resort iti barangay 37 Kalayab, Lawag City. So ngano plano yo apo ti mapan iti beach dito barangay 37 Kalayab, Lawag City mapan diretso iti Blue House Beach Resort tapno may kang kayo ti gundaway nga mga baka dito kakadakkel pa premyo kakailian. Ken padaanan ti Grand Draw into May 31 kakabsat keng gigiem. Ada kiti premyo tayo apo ang kakadakkel dito cash prizes. Third prize, 5,000 pesos. Second prize, 7,000 pesos. Ken ti first prize, 10,000 pesos. Plus adu apo nga consolation prizes ti maipaay kadagitay nagasat nga mabunot entry na. Laglagiben nyo, numapan kayo apo iti beach dito barangay 37 Kalayab, Lawag City. Siguraduen nyo apo nga Blue House Beach Resort ti paman nyo pagupaang kadagitay cottages yo. Tunggal makupar nga cottages ti Blue House Beach Resort wenno cottage ti Blue House Beach Resort instant apo may kang kayong insigida iti may nga Blue House t-shirt then te raffle ticket apo nga maipaay kada kayo nga mangitit ti tiyan mga bakte kakadakkel pa premyo tunggal kaubingan aging gat kataengan nga nagkukuyog maikan amin apo iti raffle ticket ket maikan kayo met amin amin apo iti tiyan nga mga bakka dagitoy nga pa premyo manibud kada Mr. Rexy Buyat ken Mrs. Nancy Buyat ken si Bubukel Familiada dere agtagikwa iti Blue House Beach Resort. Laglagiben na the Blue House Beach Resort Promo Bonanza Grand Draw, May 31, first prize, 10,000 pesos. Second prize, 7,000 pesos. And the third prize, 5,000 pesos. At ito'y timay sa kariti nagasat na nga bak, iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza Mid-Promo Draw. Dati di ako tinang-claim iti may isang pricing niya, consolation pricing niya, worth 200 pesos. Congratulations. Bakit niya 200 pesos ako? Nagserte. Nagserte, may nag-cottage, nagbayad lang ti 500 or what? Nakabak ti 3,000 pesos ako. 10,000, second prize 7,000, and third prize 5,000. Can 20 consolation prizes, can adong assorted can goods. Nandagan mo din. Miguel Santos. Miguel Santos. Barangay 19 sa Nibag sa Pumagserte. Tatakat to ni. 200 pesos na po. Yawal tayo na ba? Congratulations, congratulations. Thank you, ma'am. Okay. Thank you.
Ito, ikaw. Thank you. Thank you po. Congratulations. God bless po. May ka manungan pa. May ka. Sa nga pulog at 7 minutos pasado alas 12 kakailan, adakanon makikita po ti National Economic Development Authority wano NEDA nga panagbabat inflation rate iti pagilyante nga Pilipinas para iti dito kitawin 2023. Dito apo iti nagbalin na rakurak manipod ken ni Secretary Arsenio Balisacan. Iti may isang press briefing nga naiswat iti Malacanang no sa dinno na damag ken kuana no addan panagbaba ti inflation rate iti dito nga tawin. Kasumbat apo ti sekretaryo nga ni Balisacan nga aktibo ti monitoring nga isuswat ti opisina na ididet ti sitwasyon ken nakaipatungpal ti umiso nga addang para iti panaggibus ti tawen ket maabot apo diti 4% wenno 0.15% nga inflation rate gigiyem ken kabsat. Kinunapay ti National Statistics Authority nga nagsardengen na po ti inflation rate idi bulan ti Marso. Isut gapuna nga mas nainayad ti panagnato di presyo digiti makan, transportation ken utility iti nasao nga tiyempo. Segun pa ti National Statistics Authority kaya wenno ni PSA Chief Claire Dennis Mapa ti inflation rate wenno panagnato ti presyo digiti goods ken services ket bimaba iti 7.6 idi Marso kumpara iti 8.6 idi bulan ti Pebrero nga nangitunda iti year to date rate nga 8.3%. So ba no pay kasta mas alalisto kano pay apo iti idadating na iti 4% na para iti bulan ti Marso gagayem ken kabsat ya. Okay, no husto deti apo nga dakdakamaten ti biang ti NEDA or ti PSA and NEDA api nga saan na marikna digiti umili adu pala nga po ti agreklamo iti nangato nga magatang gagayem ken kabsat iti pagilyantay nga Pilipinas adda digitay mangibaga nga talaga nga parigat kadakwadan at sitwasyon na po ti pagilyantay nga Pilipinas no digiti presyo ti pagsasaritaan kakabsat ken gagayem ya. Sukayat na nga sawen nga saan pay nga marikna ti masa ti maibagbaga nga panagbaban ti inflation. Di ba? Ada pa yun digitay move apo nga nuwen ken mabalin manayunan idi kalman rimwara po ti report nga agkalikagom digiti mangmangged iti nga gasot 50 pesos across the board nga wage hike para itinaldaw nga ganarenda gagiyem ken kamsat nga detoy mangibagbaga nga talaga nga saan pay nga ginesdan wenno saan pay nga nagsardi nga po tirigat nga paspasaren digiti Filipino kang runaan na po digitay sumusweldo laeng nga po ti minimum wage kakabsat ken gagayem. Malaksi da po kaditi aglablabes especially negosyante no talaga aglablabes apo ti so di apo ti punto kini kalman idi rumwar deto nga kadakkel ti mai paay nga nayon nga ganaren digiti mangmangged wenno nakaempleo iti pribado nga sektor gakabsat ken gagayem so kayat na nga sawen nga talaga nga DJ take home pay deti yawid nga sweldo ni mangmangged kakabsat saan nga makaumanay ada digiti computations nga may parparwaren especially Metro Manila nga na ngingina apo ti sitwasyon nangat-ngato ti standard ti panagbiag iti kamanilaan nga isuda met apo ti may papayan ti mas dakdakkel nga sweldo para iti panagtrabaho da kang runan na apo iti pribado nga sektor kakabsat ken gagayem deti pagsasao tayo apo nga di bagbagada nga development saan na nga madanon apo saan nga dumanon di bagada nga panagnamay iti biyang digitay adda iti baba kakabsat ken gagayem
tilaingen petrolyo, petrolyo, di kitay makbakan, magatgatang, gagigim keng kabsat, ikan, karne, delata, di kitay kang runane, nga mapakadlawam, iti di kitay met services, gagigim kabsat, kas jemet, amit pa'y nagbaba, nga presyo apo kasi no adda pa nagbabana ket agdamit ti ahensya nga mangimandar kas lako makariti goods ni Department of Trade and Industry mabalin nga manduna kadagitay pagtagilakwan nga maibaba apo digitoy nga ti presyo digitoy tapno ti kasta may bagay kadidi kunada nga inflation rate kakabsat ken gagiyem so nga no siyak lang nga maysa awan pay apo ti nakita ka malaksid ga dito ibagbaga apo ti NEDA Secretary nga ni Apo Arsenio Balisacan may isang Ilocano from Solsona, Ilocos Norte gagiyem ken kakabsat nga panagbaba malaksid no detoy ket pang tikaw iti biyang apo digiti agkalikagong nga grupo kang runan na digiti union wenno grupo digiti mangmangged nga bimaban ti inflation kunada tapno agsardeng apo DJ kalikagom nga maingato ti ganarenda asinnot adadda nga pagsanekan na no aprobaran ti wage board digiti nakapila nga petisyon ti umuna po nga pagsanekan na digiti employers digiti agpatpatrabaho kakabsat ken gigiyem ket amote amin hapo nga digiti panaglabi no kwa digito kakabsat ken gayem adamit organisasyon digiti aglabi da or ngamin saan temet nga mababalaw no apay nga aramiden digiti agpatpatrabaho wenno employer tikas jay no naapektaran tayo nga makitrabaho iti pandemya to include gubat gagihim ken kakabsat gawin ado digiti mangibaga nga ti pandemya talagang imbaba na apo ti ekonomiya and adagubat especially ti Russia-Ukraine war gagiyem nga adadapay nga nang parigat kada tayo wenno adadda nga nang imameg kada tayo iti biyang ti ekonomiya kang runan na digiti kasti pagilyan tayo nga Pilipinas nga nakurapay nga pagilyan imadaditi mga ibagbaga nga ti Pilipinas ket agpampamarang nga nakurapay no pay baknang wenno agpampamarang nga baknang ngem nakurapay vice versa gagiyem ken kabsat isu deta apo ti diti matukod nga panunutin no apay nga the analysis wenno da may ibagbaga nga kasjay poor country pretending to be rich or rich country pretending to be poor gagiyem ken kabsat so nga dapat apo marik na ti masa marik na apo ti sangkapagilyan especially kada tayo nga nabababa di may ibagbaga nga pinagbaban ti inflation rate kakabsat ken gagayem ngem tay kunak amangan taada digiti mangipapan nga dahiti ket wagas ti gobyerno tapno alay ayan da apo ti kalikagom dagiti makitrabaho ti labor sector nga kidawenda ti mas nangingina nga ganarenda itinaldaw tapno akma DJ masapulan da itinaldaw nga panagbiag kakabsat ken gagayem ket dito apo nga maalay-ayan DJ danag digiti mga agpatpatrabaho or employer nga mabalina po nga agserra DJ negosyo da agserra apo DJ business da gaputa saan da nga makabalinan nga ipaay aglalo nga 150 pesos in Manuela kada tayo apo dito probinsya mas nabababa kasi nabababa apo ti minimum wage iti probinsya kumpara kaditi dadakkel syudad especially Metro Manila nabababa tayo gagayem kabsat standard of living ti rukudan so adda digiti wage board nga mangkita kadigitoy so no kitain tayo apo sapay ta agkamalit digiti padak nga kastoy ti kapanunutan na digiti kakastoy nga rakurak coming from NEDA coming from Philippine Statistics Authority sapay apo ta adda ti kinapudnuna kakabsat ken gayem nga saan ket di nga mislead iti husto nga sitwasyon ti pagilyan tapno maalay-ayan ti kalikagom digiti makitrabaho nga kiddawenda ti agpetisyon da gagayem kakabsat adda digiti nasyon apo nga agrarally digiti tao ada dito kakang kontak ko apo di Norway Oslo ada dialogue nga may suswat apo kaditi laborers manipod kaditi taga-gobyerno gapo apo kaditi nga inflation gigigim kakabsat sabagay dandani so amin nga nasyon na makariknada ti kastoy ngem digiti babaklang nga nasyon gagayem
adda digiti iparparward na nga pundo nga maited tapnon ti kasta gumanay gayt ekonomiya uri dito pagilyan ti nga Pilipinas your uren ti DSWD abot ti ayuda gapot inflation bigla nga rimward deto nga rakurak manipod apo ti National Statistics Authority kang runana kay ni PSA Chief Claire Dennis Mapa gagayem nga bimaba na po ti rate di presyo wano digitay dito inflation gagihim kamsat bimaba from 7.6 or nagbalin na 7.6 manipo dito 8.6 nga pinasar tayo apo idi bulan ti Pebrero so with neda Chief Secretary Arsenio Balisacan adamit ti kasjay nga talagang puspusan dito aramiden da tapno maisubli apo ti inflation rate agbalin nga 4% up to 5% before nga agmudot itawen 2023 kakabsat keng gagayem dili amo no kasano kasi timet tititain tay dito apo ti digitay especially digitay imported raw materials diri agapo ti balasyo taaw kakabsat keng gagayem to include apo digitay local products tayo digitay sabsabaling DJ ti pagarigan tayo DJ mapan agkalap gaghihim keng kamsat mapan agkalap adun digit interviews tayo kadagitay coastal towns, coastal barangays, coastal municipalities nga DJ kalap makalapan gagihim keng kamsat masapul nga akmah ka DJ gastuem puunam apay nga agpuunang ka nga mapanagkalap siyempre masapul mo ti bangka di motor anati kayat nasa wen no ti usarem nga mapanjiteng nga ti baybay ket bangka di motor petroleum products gasolina especially gagiyem kay kabsat so adda pa nagpababa na ti presyo gagiyem kabsat ti petroleum products but haan nga kas kaditi mun unang nga aldaw tata less than 60 ati ada pa more than 60 depende di klase di petrolyo especially gasoline gagiyem kabsat di kuaket diesel ti talagang bimulusok ngimato so ti kitkitaan tayo dito nupudno dito sarsaritain da balisakan manipud tineda ken ti biyang ti PSA gagihim king kakabsat masapul nga nababa di unam even ti agricultural even ti sektor ti agrikultura kakabsat king gagihim di ba ti problema tayo numero 1 dito ket ti inputs abono pesticidio insektisidyo to include labor fee gagihim king kakabsat hanmet nga bimaba dagitoy sukasano nga ibabam di presyo no maidasar ije merkado nga mailako digiti agricultural products to include fish gagiem even anapay digiti sabali pa yung agricultural products karne ti baboy karne ti baka ken sabsabali pa hamet nga bumaba po digiti nga kasapulan tayo adun digiti nakain-inuman tayo nga talaga nga ibagada marigatan da nga mangipataray je negosyo da direkta kadigiti mannalon marigatan dan gabuta nangatumit unay ti agricultural inputs gigiyem kay kamsat so kayat na nga sa wen nga no addaman pa nagbaba ti inflation rate saan pay nga marikna nga mamimpinsan apo digitay tattao detoy nga kasti palpalawag apo ti biyang tineda ken kastamet ti Philippine Statistics Authority babae na po iti happy deto nga ni Claire Dennis Mapa ken ni apo Arsenio Balisacan yan po yung kitain tayo nupudno wenno saan sapit agkamaliak ti panangipapan nga naiparwar digiti kakastoya po nga damdamag wenno rakurak manipod kadidi masiknan nga hensya ti gobyerno ti PSA Philippine Statistics Authority ken ti National Economic Development Authority tapno maalay-ayan DJ kalikagom digiti mangmangged nga mangiporsige apo ti kiddaw nga manayunan ti ganarenda nga agsanek kadidi employer nga ammo tayo apo nga ure isuda ket nagsagabamet apo iti panag down gapo apo iti pandemya to include gubat gagayem kamsat sapay agkamaliak ket umiso apo nga panangipapan wenno sumada deti nagbalin na rakurak tineda ken ti biyang ti PSA nga mariknan makitkitan ti panagbaba ti inflation rate ayon para kanyak lang kapanunutak gagayim keng kamsat kasi ada digiti makatikaw no kay mislead mo
tapno alay ayam DJ mabalin na negatibong epekto na gigiyim ka absat, especially apo kanidi agpatpatrabaho, mangiparwar ka apo ti data or datos or record nya ure ahon ti pagibasaran. No kita ik awam met ti pakaibasaran na nga bimmaba gagiyim ka absat gaputa awam met ti bimmaba kanidi products and services, goods and services nga kasapulan tayo apo tinaldaw-aldaw nga panagbiag tayo. Kakabsat king gigiyem, sapay kunak manen, taag kamali ang apo ti panangipapan, nga dito kit wagas, di kit idwang ahensya, tapno alay ayan dati kalikagom, di kitay makitrabaho nga marigrigatan unay na po, gapu ti kababa, ti paka purchasing power, ti piso, nga maigatang nga po karikitay serbisyo, ang kas pagbayad ti serbisyo, ken maigatang karikitay goods, gagihim ken kakabsat. Dapat apo mangiparwar, da apo balisakan, ken ni apo mapa iti PSA, idi talaga nga pakakitaan no husto nga bimaban, mapanday di merkado, mapanday ti ayan, di kita tattao, aggatgata nga po kadiri kasapulan da. Amin, kaabsat king gigim, te kunak nga roda po, kasano nga ibagam, nga bimaba, asano nga ipababa ni mangalap, ti bayad, ti makalapan na, nga ikan, gagihim king kaabsat, ket dita presyo dita produkto a petrolyo, nga usarenda tapno makadanon da teteng nga tabaybay, di met bimaba, no daduma pukaw dapay, iso nga dapay diti masadot nga mapan, aglalo no agraira apo ti, kaawan apo di kiti makalapan, kabasit ti makalapan, iti teteng nga tabaybay, kaabsat, masulit ka ne, amom tumit lang no, gumasto ka apo ti more than 2,000 round trip, manipod apo jay takdang ginggana di teng nga di taaw nga papanam, ket manukilon tulat maalam, alay bagam latan 200 ti kababaan, or bagam 300, gagiyim kabsat manukilo, nga lames ti kaibatugan, DJ more than 2,000 go and back nga usarem nga petrolyo, tapno makayawid ka apo iti makuna nga pagsapulam, mailakom nga mga lianar idijay ginastom ken para iti pamilyam, di ba? Para magbagim para iti kapamilyam, kakabsat ken gigiyem. So nga dapat tay kunak nga ruden kariten tayo apo digiti nga opisyal, nga mangiparwarda ti husto nga husto nga record nga mangipakita nga bimaban apo digiti presyo tapno maibaga nga inflation rate ti pagilya na Pilipinas ket bimaba. Manipud kano apo ti dati nga 8.6 nagbalin na 7.6 iti napan nga bulan ti Marso ngem todo ti panangararamid ti gobyerno iti kabaninan na tapno agsubli when numapan iti 4% up to 5% ti inflation rate agingga nga agmudo ti agdama nga tawen. Ayun okay. Bueno, kasamanan na po ituloy idasar tayo dito sa Balipay nga damdamag agyaman tayo po kada Mr. Danny Hernando Agustin ken ni Mrs. Sofia Agustin edi Toronto, Canada. Maraming salamat Mr. Ray Villanueva iti California, Estados Unidos, ni Mr. Jewel Centillas manipod ti Lahaina, Maui, Hawaii. Maraming salamat Mr. Guillermo Agustin ken Mrs. Larina Agustin manipod po iti Toronto, Ontario, Canada. Thank you very much. Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte, ken ni Ma'am Esmer Galisinao, manipod ti Barcelona, Pagilian, Espanya. Thank you very much to Cherylin's Crispy Chicharon. Magatang dito yabo. Iri ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherylin's Crispy Chicharon at daan raman nga di mo malipatan. Pakiramanan di sa Balipay nga putahe nga lako da. Kukwa kinawat matunan da Mr. Henry Valledor ken ni Mrs. Cherylin Jacinto Valledor. Laglagipen Cherylin's Crispy Chicharon, maribo na po iti San Nicolas Public Market ground floor, ti tiyandaan ti ili ti San Nicolas. Maraming salamat Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City. Adana po kadito kakalaing aircon technicians. Tapno runusen dati agbalin na problema, ti aircon tilugan nyo, babayan kini Engineer Neil Jose. Thank you very much, TMT Construction Company. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo. Manipod maplano apo, aging gana nga malpas ti pasdek nga kahit yung patakdiren. Serbian na kayo itinaing kalintigan na presyo. TMT Construction Company, kukwakin matmatunan ni Honorable Telvin Tapawan. Manipod po iti konseho ti Ili ti Marcus.
Thank you very much kini Dr. Alan Taylan. It is St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo ti Baguio, kahit yung apo ti pakonsultar ti doktor, mapani ti doktor nga mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, manibod ti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni Suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Di kwati na pintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert ta DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna. Iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tatlong kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no namang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood ang i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tatlong kas ta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na isi pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kaditi rugit DJ air conditioning system ket at the tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka mang Robert. Okay, 30 siya minutos kalpasan, ti oras yung alas 12 para kadita ay manarimano po ti pangal daw na. Dito medyo maladaw ang mangal daw. Gagigim kay Kabsat, happy lunch time po. Sapay tagbalin niya kired ti bagi, ken kararwa ti digitay taraon nga ipaunig tayo para iti pangal daw. Iti sa bali pa ya po nga damag nga intay pagsasaritaan kukwestiyonar na po ti Armada ti Pagilya na Pilipinas ti pakabigbigan ti panakangiwat ti Communist Party of the Philippines nga ni Mar Vabuena gagayem kabsat
Kagidda na po diti panangiparwar ni Vabuena iti maysa nga damag nga mangkumkumpirmar iti papatay iti agasawa nga CPP-NPA leaders nga da Benito ken Wilma Chamson. Kagidda na po diti aligasyon nga isuna naparigat na torture kalpasan nga matiliw ida dagiti militar. Ayun diti ti diti ti debate from the CPP-NPA ken tibiyang ti militar. Ni militar ibagana napapatay digitoy iti inkwentro ngem nimet NPA especially apo kaditi spokesman mangiparparwar met apo ti aligasyon nga inarestar tiniliw ida ti militar ket ditoy nga pinarparigat da dagiti agasawa nga leader ti New People's Army wenno CPP-NPA nga da Wilma Chamson ken ni Benito Chamson. Irimesa nga statement in diniskribir ti AFP spokesperson Colonel Medel Aguilar nga fictitious person fictitious no kunam ket awan diti pagibasaram fictitious kasla diti pampamarang nga tao kasla kuma fictitious nga diti awan pagibasaram nga isuna ket pudno isuna fictitious nga rod gigiyem kamsat fictitious person detoy Balbuena nga rumrumar nga pannakangiwat tibiyang ti CPP-NPA gagiyem kay nga kapsat. Detoy ket kunana digital person. Amamutin no digital may programa gagiyem kay kapsat. Ken detoy ket saan nga umiso detoy inrakurak na apo when no press release ti pannakangiwat ti CPP-NPA. Kunana nga nabayagen nga agsususpetsa ti armada ti Pagilian nga natayen digitoy kalpasan ti nagbalin nga engkwentro panakiengkwentro ti New People's Army iti trupa ti militar Agosto 22, 2022 last year iti baybay nga paset ti Katbalugan City ijay Samar. Digiti aligasyon kunana nga tiniliw ti militar di agasawa nga Chamson na torture wenno na parparigat ket paset laeng ti propaganda wenno pabuya ti komunista nga grupo tapnon ti kasta maagda di wayda apo nga yaw-awan mangimislead iti biyang ti sangkapagilian wenno dagiti Pilipino gagiyem ken kakabsat kabayatan na no kagpaysuman kunana nga agpayso ti deklarasyon detoy liderato ti CPP-NPA-NDF nga pannakatay di agasawa champion ket kayat na nga sawen nga nagbalegi ti operasyon ti biyang ti gobyerno kontra kadagiti pugante manipud iti linteg. Kinunapay ni Aguilar ti biyang ti armada nga ti deklarasyon ni Valbuena ket mangipakita nga nagkapuyen nakapsuten ti CPP Communist Party of the Philippines gapuy di kaawan ti leader ditoy kalpasan nga pimusay ti CPP founding chairman nga ni Jose Maria Sison gagayem ken kamsat okay diti apo ket maysa nga kasla kadili ko nak pangyaw-awan manen mayaw-awan manen ti publiko iti deti nga banag kakabsat king gigim agpayso nga da operasyon ti militar kontra kadigitay rebelding nga grupo nga kas ti CPP-NPA ngem saan na nga kayat asawen nga mabalinda ida nga arestaren ida ikwami diti pagbaludan saan ket di nga parparigatem aging nga matay ti asinno man nga arestar gagayem ken kabsat nga addan metten ket din dagitay personalidad manipud ti armada nga nakaaramid naakusaran nga nakaaramid ti kasta hubito palparan di ba makukwestiyonaran gigiyem kamsat ken adupay nga sabsabali nga nagbalin nga opisyal ti Philippine National Police kakabsat ken nga armada ti Pagilian I'm sorry for the word Philippine National Police kakabsat ken gigiyem nga kastoy ati no maarestar mo ida ibalod mo ida isaklang mo ida then agsungbat da gagiyem kang absat diti umiso apo nga nakadingeg ti ngem no timet agpaypay suket napapatay da gaputalimmaban da apo iti operasyon ti gobyerno karbingan ti gobyerno deta nga timet kayat nga sawen no kwa agparparbo deti pannakangiwat apo ti CPP-NPA nga ni Valbuena gagayem ken kabsat so nga no daduma masapol nga tingitingen tayo apo digiti rumrumar nga kastoy hanga basta tayo
Agsanek tayo apo kaditi mangig tayo apo nga karbingan ti gobyerno nga proteheran ti biyang ti pagilyan manipod kaditi komunista wenno digiti rebelde gigiyim kay kamsat ngem no pay rebelde digiti adamit karbingan da nga mangsungbat iti proper forum kasti korte no anya apo ti nagbasulan da nga saan na nga kayat nga sawen nga numaysa kan nga rebelde ket naarestar ka papapatay da kan eliminate da kan ngem da digiti kakasje yung process of elimination nga kung kunada kakabsat kay gigiyem at akit si kamit latat problema dan si kamit latat operasyonan dan nga no daduma ket maipampay na po iti alanganin na sitwasyon di kiti adda iti tropa ti gobyerno di kadda no daduma met tinakit siguro na ket shoot to killen gigiyem kamsat nga saan nga maibasarin na po ti order or mandar talaga nga iwalindakan kakabsat kay gigiyem gapo pay laing po iti maulit-ulit nga si kanapo ti problema ti gobyerno or ti biyang ti armada kakabsat king gigiyem ito yung problema hangam mo no ustot anya to sinutustot sa saritaan na kaslaki detoy anat agpepeso napapatay ri agasawa nga Chamson Wilma Chamson ken deti asawa na iti enkwentro apo iti Katbalugan City Samar wenno na arestar digitoy ket naparparigat da ni CPP-NPA spokesman Romar fictitious nga tao kas panang deskribira po ti biyang ti armada Mar Balvena kunana nga naarestar da gito ket tinurture da ti militar agingga nga natay idinto nga ni militar ti met bagbagana saan napapatay da idi adda enkwentro iti Katbalugan Samar di met ti kakabsat ken gagayem so nga santay nga amo no anya ti pudno narigat apo iti mangipaay apo iti nalpas nga komento may naigiti detoy agingga nga awan digiti tumaod nga ebidensya no anat husto nga napasamak no talaga nga isuda napapatay gabuting kwentro karbingan ti gobyerno ngem no kas pagarigan na arestar da ket sanda ida nga pinagsungbat iti umiso aglalo iti korte ket naparparigat na torture agingga nga natay digitoy saan met nga umiso nga aramid ti armada deta gagayem ken kaabsat so dapat adda investigasyon babay na po iti umiso nga grupo nga manginvestigar iti detoy tadiket agpimpin na patilat po ti biyang ti militar ken kastameten ti rebelde a grupo. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod. Asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod pasit ti barangay 50 Butong diti syudad ti Luwag. Asinig ti mga to bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti grubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kariti cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos.
kung saan ang panlasa mo ay concern ko. Siguradong kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your Lechon Manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaparize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Okay, tuloy. Ti programa tayo damdamag ni Berto. Dapat nabatbati ako siyam nga minutos kasangwanan ti oras tayo nga alauna gagayim keng kamsat. Si Mang Petapoy dirabi di Chinese Foreign Minister nga ni Qin Gang gagayim ken kamsat. Tapno kano umay na padasen nga paigetan wenno pasantaken ti relasyon ti Pilipinas iti agdama gagayim kamsat ket may suswat apo ti kadadakilan nga balikatan military exercise kadwana apo ti Pilipinas iti United States gigiyim ken kaamsat EJ Sambales sa dati na yuswat apo nga ano dito yan dito air assault exercise EJ Sambales pasit apo dito balikatan 2023 gagayim ken kaamsat so dito kaaddat ti foreign minister dito pagilian tayo ng Pilipinas gagayim kay kamsata ada ka dito offer da iti pagilian tayo inrakura ka po ti Philippine official di officialis ti Pilipinas nga nakasagana ti pannakitaripnong ni Qin kani Presidente Marcos Jr. Itangal daw Sabado kalpasan ti initial nga meeting kadwada ti Philippine counterpart da nga ni Enrique Manalo kagidda na po ti panagbisita ti Chinese Foreign Minister may dito pa nakayisuswat apo ti parang isuswat ti Pilipinas ken ti Estados Unidos ti kadakilan nga joint military exercise no sa dinno nga agarop sa 10,800 nga soldado ti karaman apo iti live fire ken combat drills aging gana apo into no 28 aldaw to deta ti Biyernes agagayem kamsat si Mang Peti di Manila idi agarop alas 10 di rabi ni para iti pagbisita na iti Pilipinas ti Foreign Minister segon iti report ipurpursigimet ni Marcos nga papigsayan ti relasyon da iti Washington kalpasan nga basura ni dati nga Presidente Rodrigo Duterte ti alyansa deto ket napan iti biyang ti Beijing para iti economic deals ken infrastructure projects when maliknayo abo medyo na barbara ti relasyon ni Duterte dati nga Presidente Duterte iti China kumpara iti Estados Unidos dito ket itilikudan nga pagin-innagawan apo ti duwa nga nasyon ti West Philippine Sea gagiyem ken kamsat China ken ti biyang ti pagilyante nga Pilipinas claimant ti pagilyante iti West Philippine Sea wenno South China Sea nga kung kunada agbalin nga parte ti diskusyon ti regional security issues ti mutual concern segon ti Department of Foreign Affairs agenda iti panakitaripnong wenno iti taripnong ket mapagsasaritaan ti kooperasyon ti agrikultura trade, energy ken infrastructure. No energy ada deti parang joint exploration activity ti biyang ti pagilyan nga Pilipinas ken ti China kadagitay langis iti West Philippine Sea. Kinunamet ti Chinese Foreign Ministry spokesman Wang Wenbin nga kalikagom dito nga ibibisita ni Qin iti panang panang pairot ti mutual trust no unam ket panagtalek ken properly nga panang diskutir panang matratar apo digitay pagdidiferensyaan
ti China ken ti Pilipinas gagiyem kay kamsat iti kalabes remor dito issue apo di kiti OFW si Taiwan gapo ka dito bumarbarang atensyon ti China ken Taiwan gagiyem kay kamsat kinunamet ti Philippine Foreign Affairs Analyst Richard Haydarian nga tibibisita ni Kin ket na itaon unay ken importante unay gapu ti agdarema nga estado ti relasyon ti nagbetan digiti dua nga nasyon gagiyem kamsat timet lamang pagpabara ti relasyon ti China ken Pilipinas ket West Philippine Sea den digdigan apo deta tensyon iti nagbetan ti Taiwan ken ti China tidakkel nga saludsod apo ana digiti offer ti China dito pagilyante nga Pilipinas stick ka di wenno carrots gigiyem kay kamsat tapno ni kasta ket makapagsisinukat da apo iti idea okay adda ni ni Kin dito pagilyantay nga Pilipinas maininaw met apo dito pa nagtaripnong US President Joe Biden ken ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos. So napintas di ba? Matingiting ni Marcos no sino nga talaga ti pudpudno agayem ni kadi Amerika wenno ni China gagihim ken kamsat agbalin ka no nga very significant ken makasaysayan maimaldit ti pakasaritaan dito git pa nang iladawan ni Philippine Ambassador to US Jose Manuel Romualdez dito mapaspasangasangan nga official visit ni Presidente Marcos Jr. in Washington ken para iti bilateral meeting na ken ni Presidente Joe Biden ti Amerika. Kunana nga tinasao nga high level visit tinagbetan digiti opisyal ti Manila ken ti Washington ket paset ti estratehiya iti agnama nga administrasyon malaksid ti bilateral meeting maaddan pa dito iti very full 3-day schedule si pupunno nga schedule digiti duang presidente iti ibibisita ni Marcos iti Amerika. Kinunat ti Department of Foreign Affairs nga di Estados Unidos ti presidente ket sumangpet ija into Abril 30 ken nagpatingga deto iti Mayo 4 gagayem ken kamsat ada meeting kaditi business leaders gagayem kamsat ada pa bilateral meetings cabinet members ti Biden administration ken adda ti panaka mapagsasaritaan dito iti panggep iti enerhiya climate change segon ken ni Romualdez. Posible ako na nga saan nga mapagsasaritaan ti may panggepa irupat nga baro nga nayon nga sites ti Enhanced Defense Cooperation Agreement. Ito yung ito yung issue may tatapo ti Pilipinas ken ti Pilipinas ken ti biyang ti Estados Unidos gagiyem kamsat nga dati ket na pagsasaritaan apo iti 2+2 meeting babaen apo kadito opisyal ti Department of National Defense ken ti Department of Foreign Affairs imunan nga ni da Presidente Marcos ken ni Biden ket nagkita uno nagtarpno iti New York gagiyem kamsat iti risuat nga United Nations General Assembly iti September iti napalabas nga tawen digiti duwa nga leader ket maadaan ti dakkel wenno ababa nga panagsarita kadidi nga gundaway para iti sideline ti Association of Southeast Asian Nations Summit gagiyem ken kamsat para kanyak napintas apo nga adda ti taripnong ni Marcos ken ni China adamit taripnong ni Marcos ken ni Amerika gagiyem kamsat no malagip ko na apo di interview ken ni apo abogado Arnedo Valera edi before nga agtugaw ni Presidente Marcos nga rumbeng apo nga naannad digitay panakidayalog ti presidente kadigitay sabsabali nga presidente iti entero nga nasyon nga masapol nga agsanek apo iti biyang ti negosyo panakaestablisar ti trabaho sa angket nga gubat digitay mapagsasaritaan no adda digitay kataripno nga apo ti presidente gaputa ti pagilyantay nga Pilipinas agkasapulan tayo apo iti suporta manipod ti sabali nga nasyon gagiyem ken kamsat no nasken nga ikolmo no ana ti offer ni China nga pagimbagan ti pagilyan na Pilipinas ket ikolmo met DJ offer ni Estados Unidos sa pagilyan digiti Pilipino dapat armiden ti administrasyon deta hamo met ibaga nga namamangka ka sa dalawang ilog gapo apo ta pang-ekonomiya met ti pagsasaritaan nga sa angket nga panggubat gagiyem ken kamsat isu nga kitain tayo apo no anyan to apo ti agbalin nga bunga ti taripnong ni Presidente Marcos iti Foreign Minister ti China nga deta dito pagilya na Pilipinas ken
ti manamnama nga ipapan ni Marcos iti Estados Unidos para iti official trip na ada sideline dialogue day din po iti Southeast Asian Games na Southeast ASEAN ngem sabali apo dito personal nga taripnong digiti dua nga kas pangulo ti Pagilian ken pangulo apo ijay Estados Unidos by next week rumor apo ti agbaling nga desisyon via video ni Biden no agpari-elect iti daytoy sumarunong eleksyon na po iti Amerika kas presidente iti Pagilian ni Estados Unidos gagihim kamsat ngem summit nga naipan dito aglabi ni Biden ken ni Marcos gapot adumit Filipino iti Estados Unidos especially Hawaii nga amok nga adu pelay nga po diti Marcos loyalist kaditi aday iti Estados Unidos gagihim kamsat possible adalat na kita but saan nga may parwar gapot up to now awan met pay apo tinagbalin nga desisyon ti kampo ni Biden especially Biden itself no agpaidasig iti sumarunong nga panagpipili or abelan na apo di makungkuna nga panagpare-elect gagiyem ken kabsat. Okay? Awan na po tinabati pa nga oras ti deti nga malim para iti programa ti damdamag ni Berto deti di pagayam yo Robert Berto de la Cruz iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibati min tinataliray nga malim ti Sabado agyaman kam tingkay panagdingeg ken panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Kinintero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian tapno maamuan ti publiko ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway iti daytoy programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto! Tumulong para iti pa nakasalbar ti biyag. Pamalagip nga danon kada kayo, babayan ti ENR Online, ken ti Philippine Red Cross. Wait, nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya, ipanagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket maysa kadagiti kaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted detoy iti self fulfillment as they say or sense of self pride kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumpas na hala nga may nga biag it can save up to 4 lives. Imagine there are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally tabagbagi tayo adu digiti advantage na kasi no agdondonar tayo ti dara apo we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam no agdonar tayo di dara it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digitoy tina-find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Kakailian na to ni Dr. Chester Ponyo, ENT Doctor, tapno mga ipaay karikiti kang runaan nga tips para iti panang salwad tilapayag. Dak dito ay tapno mangited iti tips no kasano nga tagibenen tayo daytoy lapayag tayo. So basically talo nga tips ti ited ko. Ti muna ket day panangliklik tayo iti natipigsa nga uni. Kaputa ti natipigsa nga uni isu ti most common
kaguan nga rason no apay nga agsulod daytoy lapayag tayo. No saan tayo met nga kabalinan nga maliklikan ket sapay kumata kan tayo ti proteksyon daytoy lapayag tayo. Babaen di panag-usari ti earplugs may sulbong ditoy. Bueno tay earmuff nga mangkalob iti sibukel nga lapayag tayo. May kadua ket liklikan nga sukit-sukitin tayo ti unig ti lapayag tayo. Katuan kada tayo siguro ket agusosar tayo iti cotton buds kada digitay pala-pala kutkut sarita hairpin ket daduma pay nga banag ngem dagitoy kumaket liklikan ta ad-adda makadakes no masukit-sukit iti lapayag tayo. Isu nga ti kapintasan nga panangdalos ti lapayag ket ditoy laeng ruwar ti lapayag ti tayo dalusan. Mabalin nga punasan tayo ti labakara, walya, panyo, pero na anyaman, anadalos alupot. Ti maudi nga tip, ket iti inkay kuma panagpa-check up ti lapayag yo, oray maminsan, pero mamindua, iti may nga tawen, tapno no masirip, ken ma-check up, tay ear, nose, throat specialist yo, tay lapayag tayo, ket no ada tinasken nga madalusan, no nasken nga ramidan na, ket ramidan na daytoy. Ken may kolektar di daytoy, ket saan nyo kuma, ibaybayag, no itantantan, tim kayo pa nagpa-check up, no adaman ti sabali nga malit na natay lapayag yo, panagsakit man daytoy, no panagkapsot ti panagtingnig na, ket dagusen tayo nga mapanipakita iti espesyalista tapno no daktakkel met latay namnaman na nga magasan daytoy. So dagitoy ti talo nga tips nga mai-share ko kayo kung kasano nga tagibenen daytoy lapayag tayo. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpuar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasa masugat. Tinapalabas. Papagayam, kablawan na kayo, itinagasat niya malim ti Sabado, 22 ti mabilang iti bulan ti Abril 2023. Manibo di ENR Online, may danon ka na kayo, ti sabali payaparang, ti programa tayo, Tinapalabas. Dito ti bagayam yun ni Robert De La Cruz. Kadwada iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Pare din ti panangituloy nga panangibasa iti deti surat nga nakaipalaunan tinapalabas iti biyag ken ayat ni pagayam tayo Ophelia. Ngem kasalunan papagayam ngentay
Lucky Ben, when ituloy nga ibasa, ti surat ni pagayam tayo Opelia, agyaman tayo ka rin sumaganan. Pagyamanan tayo da Mr. Guillermo Agustin ken ni Mrs. Larina Agustin, manipo diti Toronto, Ontario, Canada. Agyaman tayo met ka da Mr. Jewel Centillas, manipo diti Lahaina, Maui, Hawaii, ken ni Mr. Ray Villanueva, manipo diti California, Estados Unidos. Agyaman tayo pa kada Mr. Danny Agustin ken Mrs. Sofia Agustin, manipo met pa ilaing nga po diti Toronto, Canada. Thank you very much, Ma'am Elis Tamayo, manipo diti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, ni Ma'am Esmerga Sinao, manipo diti Pagilian na Barcelona, diti Barcelona, Pagilian nga Espanya. Thank you very much iti Cherylyn's Crispy Chicharon nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherylyn's Crispy Chicharon, adaan raman nga di mun tumaripatan, pakiramanan, dahil sa balipay nga putahe alakoda. Di Cherylyn's Crispy Chicharon, ket kukwa kinimatmatunan da Mr. Henry Vallador, ken ni Mrs. Cherylyn Jacinto Vallador. Thank you very much ken ni Dr. Alan Tailan, manipo di St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City. No, andarigrig na inyo ako di Baguio, kahit yun nagpakonsultar di doktor, mapani di doktor mapagtalkan, Dr. Alan Tailan. Thank you very much. Iti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center. Nga daan ka nagiti nalalaing nga aircon technicians tap nornusen da ti problema ti aircon tilugan nyo. Ti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center ket masarakan iti Balintawag Street ti Siyudad Tiluwag bawen ti Panangimaton ni Engineer Neil Jose. Agyaman tayo pa iti TMT Construction Company nga masarakan ti 48A Kabungaan North, Lawag City, lauden laeng ako ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, serbian na kayo itinaing kalindigan na presyo ti TMT Construction Company. Manipod plano aging gana apo iti panakalpas ti patakder nga kayatyo nga ipasdek. Babayan ti panangidaulo ken panagimaton ni Honorable Telvin Tapawan, kami nga po ti konseho ti Ili ti Marcos. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration, manipo ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti gusto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa digiti cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtagikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na paragtitipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort, masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukwa kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon ka kailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Padaanan gagiyim kay amsat tinindaklan nga Grand Draw ti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza into no Mayo 31 iti deto nga tawen. No pay kasta apo adupay digiti nabati nga weekly draws. Iti weekly draw apo digiti abakan nyo ket imported goods para di first prize, second prize, ken third prize. Ada sa nga pulo apo nga maabunot ti entry na nga mga bagi di consolation prize nga sag to 200 pesos. Awan sa baling aramiden nyo, tapnon ti kasta, may kang kayo ti gundaway nga magipartisipar ti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Mapanagupa, wenno agakupar karigiti cottages apo ti the Blue House Beach Resort iti barangay 37 Kalayab, Lawag City. No kayat yo apo ti ag beach, ada kayo jay diretso iti Blue House Beach Resort.
tunggal maakupar nga cottage ti the Blue House Beach Resort, maikan kayo insigida instant apo nga Blue House t-shirt. Plus, maikan kayo amin nga nagkukuyog, manipod kaubingan, naging gana ti kataingan, iti raffle ticket para iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Iti raffle ticket, isurat nyo apo, kompleto dininagan nyo, nalawag nga pa nakaisurat dinagan, pakiramanan ti address, ken telephone number nyo. Yeah? Then, i-drop nyo apo, di stab na, iti tambyulo, ket dito yung apo ti pakabunutan, di kitay nasgasa ta mga baka, iti weekly draw, pakiramanan to ti grand draw. Iti grand draw, gagigin kay Kabsat, 5,000 pesos ti third prize, 7,000 pesos ti second prize, ken 10,000 pesos ti first prize. Awan sa pulin yun. The Blue House Beach Resort Promo Bonanza, may dandanong ka na kayo. Babaeng ka na itiman nakigayem, na ayat ngagtagikwa, da Mr. Rex Sibuyat, ken ni Mrs. Nancy Sibuyat, ken ti si Bubukel a pamilyada. Adto iti may sa kaditi nagasat na nga bak iti The Blue House Beach Resort Promo Bonanza Mid Promo Draw. Dati di ako tinang-claim iti may isang price iti consolation price iti award 200 pesos. Congratulations. 200 pesos ako. Kumano ka lang po kapapats ko. Kaya 1 peso. Nagserte. Dati ako nga promo ng Tigana India, Mayo 31. Grand prize 10,000, second prize 7,000, and third prize 5,000. Can 20 consolation prizes, can adong assorted can goods. Ako dati kaya, nangabak ako, 3,000. Nakasan, congratulations. Nandagan mo din. Miguel San Pablo. Miguel San Pablo. Barangay 19 sa Nibang sa Punagserte. Katakat to ni. Sulit na sulit ba? Well, sir. Okay. Thank you, Next sir. time, okay. Thank you. Nangabak dito 100 pesos na po. Yawal tayo tinabak. Congratulations. Congratulations. Thank you, ma'am. And for now, 742. 740, Angie Roque Morales, di Barangay 23, Gawad City. 742. Thank you. Ito, kailangan. Thank you. Thank you po. Congratulations. God bless po. May ka manungan pa. May kapat. Doon papagayam, ngayon tayo tuloy, ti pan nakaibasa, dito surat nga nakaipalaunan, tinapalabas ti biyag ken ayat, ni pagayam tayo, Ophelia. Saan pa'y nga umanay titawen ko nga 18. Kapot sa nga pulo ket pito pa'y lain titawen ko idi, Manong Robert. Nang rugi ka nagbalin nga katkadwa wenno, iti ababa nga pannaoket, katulong. Iti biyang da Manong Bricks, kini Manang Minda. Anak ida ti pagpapaaya ng pamilya ni Nanang. Yang simina da ni Tibalay, sipud, nakapagkalaysada. Inhinyero ni Manong Bricks, ket masansaan nga, awan iti balayda. Siyak na ron ti agbalbalin nga kadkadwa ni Manang Minda. Lukas nga awan ni Manong Bricks, Manong Robert.
ag makatawenak iti sidong da Manong Bricks ken ni Manang Minda kaskat kadwa wenno katulong Manong Robert. Idita agbalbaliw ni Manong Bricks iti tratamyento na ken ni Manang Minda. Dahito ket gaputa saan da nga maipaayan ti anak. Ket rumrumuar nga ti addaan iti diferensya ti amo ka babae nga ni Manang Minda. Masansa na mabarte ka sumangpet ni Manong Bricks. Ket kasta nga sumangpet agapada. Kanayon ti panagpalpalawag ni Manang Minda ken ni Manong Bricks, Manong Robert. Nga ibagbaga na nga saan na nga inkakaayatan nga agbalin alupes wenno awan ti kapabilidad na nga makaanak. Daytoy ket impaay ken kuana ti Dios. Kanayon nga agpakpakaasi nga nuwen ken mabalin ket awaten na ti gasat na. Gaputa isuda ket agasawa. Maibinggas dita ti sangit nga mangmangiko ken madaduma maimat matangak. Dito'y kabsat nga tunggal agsinnong batna, agsinnong batda. Ket adda digiti gundaway nga madiswan ni Manong Bricks, ni Manang Minda. Banag nga pagsidsiddukeran ken pagdandanagak unay. Dito'y nga kasla agbabawi akidin nga simrek kadakwada kas katulong. Gapot to na anya ti maimatangak nga aramiden ni tatang ken ni nanang. Kasta mamnetlaingen ti makitkita nga aramiden ni Manong Bricks ken ni Manang Minda, Manong Robert. Dududwa kami ken ni Manang Minda. Dito'y nga agpakpakaasi nga saan ko nga irurwar no anya iti mapaspasamak kadakwada. Ngamin Manong Robert awan digiti makaammo iti kasta nga trato ken kuana ti asawa na. Mamati ka man wenno saan no adda digiti pangitugutan da kanyak nga party wenno panagtitipon. Ket agbalbalinda nga kasla naragsak. No adda digiti agdamag kadakwada no apay nga awan pay ti anak da ket makitam latta ti panagpamarangda nga kasla saan pay nga tiyempo tapno maaddaan da iti anak. Nga data ti numero uno nga problema iti nagbaitan digiti agasawa nga Manong Bricks ken Manang Minda. Nagtungpalak met Manong nga awan na pulos ti pangibagbagaak no anya digiti mapaspasamak. Ngem ti panagsidsidduker ken panagdandanag ko kasla adadda nga idurdurun nak tapnon ti kasta panawak dagiti agasawa. Ngamin jak kayat nga maulit-ulit nga makitak ti panakadangran ni Manang Minda, babayan ken ni Manong Bricks. Ngamin ket agsubli dagiti pasamak, iti nagbayatan ti amak ken iti inak. Iti likudan deta Manong nagtultuloy met latta ken dimegdig pay ket diti sitwasyon ti amak. Nagbalinen nga talaga kaslabambanti kariti pagdiinuman. Nagbalinen nga mapan mayaw awid wenno maidur-tudur akunada no mabartek kadagiti papananda. Nga deti ket nagbalin na dakkel a problema ni nanang. Ngano umay iti ayan ko nga pagtaingan ket maibagbaga wenno may istoryana. Ngem limlimitarak ti oras na ngamin jak kayat nga adda digiti sabali nga madlaw na aglalalo no kasta nga adda giti black eye wenno makita digiti naglemmaan ti panangdangran ni Manong Bricks ken ni Manang Minda. Nagbalin digiti nga kaamamak ko kasla al-alya Manong Robert nga nakaamamak ti langana nga nuwen ken mabalin agtidema ken apotek digiti lapayag ko ket jak makita ti kakastoy a pasamak. Dududwa kami manen ken ni Manang Minda, Manong Robert. Plano kiditi agpakada gaputa maamakak nga agpakada ken ni Manong Bricks. Ngem inun na anak. Agsangsangit ti amok nga babae nga nagkuna. Opel, ano ti amon may panggip ti biyag ko? Ti panakadanggang ko.
pangasim din ang panawan. Diyak kaya tamaamon da papakin ni Mama at kastoy nga sasaadik inidenti ng balay. Pangasim, saan ako mga panawan? Si kalaingin ti amok nga pangibsusuangat kaningin ti parikot ko. Si kalaingin ti amok nga pangyasuga kiti saksakitin tinakit ko. Imbilang ka nopel kasi inauding at amsak ko. Pangasim din ang panawan. Agsangiten ni Manang Minda, Manong Robert. Dito'y nga jak na inadan, wano na igawid tiriknak. Inarakop ko ti amo ka babae. Nagkariak nga saan ko nga panawan. Kanin pudnok nga kinagpudnunak at kayat kukuman ti agpanaw. Ngem gapu ti asik kinpana. Saan ko nga patuluyan pa. Nagyaman ni Manang Minda, Manong Robert. Naglabas pa'y di ti aldaw, nagtultuloy met ti kalvaryo ti amok nga babae. Pakairamanan ti inak, gapo iti sitwasyon da, nga mas madangdangran nga asawa. Nagkalmabasit kano ni tatang iti panagdangran ngem, pan nakaibabain metten ti araramiden na. Tada nga rin digiti gundaway nga dinan makabalinan ti agawid, no kasta nga mabartek ka di papanan na, Manong Robert. Nagtultuloy met nga kapal-alila ti inak, pakairamanak. Dito'y nga, adda digiti gundaway nga malaglagip kulat na ti kabsat ko apimanaw, gapo iti sitwasyon ti familyami, ni Manang Kudina, Manong Robert. No kasta nga sumarungkar ni Nanang, when no umay mangibaga iti, sweldok gaputa, agkurang para kadakwada ken ni Tatang, ti masapulan na. Mapagsarsaritaan mi ti kabsat ko. Naundayan dedi nga panawin Nanang. Awam met laingin ti pakadamagan tayo no sa dino ti ayan ni Manang Dina. Wen nga rudan ako. Isulaunay ti kang runaan niya. Mangpugsat iti, pigsak no malagip ko ti kabsat mo. Sigurado nga, no adday sunak it, agsubli. Kay kayat nanti, saan niya agsubli ka na kayo, kapag saan metten na nagbalbaliw ni Tatang. Nagtultuloy metten ti, panagbarbartek na kinadadapay nga makaibabay ineng kadagiti agundaway. Wen nga rod, diya mo no kaano nga agbalbaliw ti amamanak ko. Dagita digiti masansan nga mapagsarsaritaan mi ken ni Nanang tunggal agtipon wenno agkita kami, Manong Robert. Naglabas pa iti aldaw, kabsat ko. Agingga nga, naikanti, may nga dakkel a proyekto ni Manong Bricks, iti kabangibang a probinsya. Dito'y nga injaya na kanimi, Manang Minda nga mapan kami, gaputad da kano tinaaramid nga napintas nga barracks, wenno pag naedanda. Kenada ti sulo na apagyanan, kas project engineer, tinasang nga proyekto. Imanamong ni Manang Minda, ti ammo kidiket makaawi da kun og may saak ngagbantay di balayda. Ngaminjaya da nga agasawa nga itugot dak gaputa nalawa kanumet kanada ti 2 kwarto iti naaramid nga pagnaedan ni Manong Bricks, Manong Robert. Naragsakan nak gaputa sa anak pay nga nakapan iti nadakamat nga probinsya iti umabagatan, Manong Robert. Dito'y nga rod nga napanak iti ayan dananang ket nagpakadaak nga itugot dak da Manong Bricks ken ni Manang Minda iti probinsya apapananda tapnon ti kasta atendaran na ti dakkel nga proyekto ti kumpanya nga pagpapaayan na. Maragragsakan na ka nagpakada gabuta makitak mitlaingin ti sabali a lugar nga saan nga dito'y kabukbukudan tayo lang ang lugar, Manong Robert. Kasamanan ituloy tayong ibasa dito surat ni pagayam tayo nga Ophelia. Agyaman tayo ka dito sumaganad.
Thank you very much kada Mr. Guillermo Agustin kani Mrs. Larina Agustin manipod ti Toronto, Ontario, Canada. Agyaman tayo may kada kani Mr. Jewel Centillas manipod ti Lahaina, Maui, Hawaii. Ni Mr. Ray Villanueva manipod ti California, Estados Unidos. Ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Kani Ma'am Esmer Galisinao manipod ti Barcelona, Pagilian, Espanya. Thank you very much kani Dr. Alan Thailand ti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Nadari quick na inyo ti Bagiyo Papagayam, ketyo ti pakonsultar ti doktor, mapani ti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Thailand. Thank you very much iti Cherylins Crispy Chicharon nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherylins Crispy Chicharon at daan raman nga di munto kalipatan, pakiramanan di sa balipay nga putahe wenno naluto a karne ala kuda. Ti Cherylins Crispy Chicharon, kukuha kini matbatunan da Mr. Henry Vallador, ken ni Mrs. Cherylin Jacinto Vallador, manipod ti Santa Maria, California, Estados Unidos. Pagyamanan tayo ti TMT Construction Company, iti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City, Lauden ti Cabeza Elementary School. Amin nga kasapulan nyo nga construction assistance, mabalin na kayo nga serbiyan ti TMT Construction Company, iti na yung kalintigan na presyo. Manipod pan nakaplano, aging gana nga malpas ti pasdek nga kahit yung patak ni rin, TMT Construction Company. Babaen iti panangimaton ni Honorable Telvin Tapawan, kameng ti konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo di Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City. At daan ka rin nagkakalaing nga aircon technician, staff nornusen dati problema ti aircon tilugan nyo, babaen ti panangimatmaton ni Engineer Neil Jose. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka rin iti kalidad. Yem nalakat ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka rin balayo when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di iti kasapulan nyo kada iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina di iti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti Barangay 50 Butong, di Siyudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge. Nalaka, ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti ginubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kastamit ten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Nagturong kami nga rod tinasao nga probinsya Manong Robert. Husto tinagbalin niya palawag ni Manong Bricks. Napintas ti lugar nga ayan ti pagyanan nga pagbantayan na itinasao nga proyekto. Nalawa detoy arig na may nga balay. Adaan iti 2 a kwarto kompleto ti pasilidad, pakaramanan ti kusina.
Nagbalin na naragsak ni Manang Minda, nagyaman ak detoy, gabuta. Sipod dimteng kami kat saan dapay nga nagapa. Siguro ket mabain ni Manong Bricks. Gaputa, adu di pada ng inhinyero nga makatkadwami tinasaong asay, Manong Robert. Nasurukin na makalawas mi tinasaw nga lugar, manong ko. Idi mapanunutan mi tirumwar, nagpasyar kini Manang Minda, tinasaw nga lugar nga ayan mi. May sa asyudad detoy, Manong Robert. Nagpakada kami nga rod, nagpakada nga rod ni Manang Minda, kini Manong Bricks. Ket pinalubusan na kami met. Nang tidpekit diti kwarta nga, pag meriendami ka no, no mapangkamto ano ka, di fast food chain nga kayan ni, ken isang pitan minto. Rimwar kami nga rod, ket bayat ti kadami ti sentro, tinasaong nga syudad, Manong Robert. Nagkatang-katang kami, wen kabsat. Ado digiti napipintas nga parte, tinasaong nga lugar. Nga dapay digiti turista. Nga madamit digiti makita, ngagpalpalama, wen no beggars, nga kunada iti Ingles. Manipo di tiyandaan, kada iti parke, pakairamanan, ti simbaan, Manong Roberta. Inawis nak ni Manang Minda nga mapan iti simbaan, iridedi nga mundaway. Ape nga iti simbaan ti papanantamana. Kaya't ko di agkararag bayat ti kadati iti simbaan nga lugar. Kaya't kung idawat kini ako Diyos nga, sapay ko maopeta ang balbaliw ti asawa. Nabayagbasitan niya sa anak nga. Sinidiri ti saan ko pa na kayo maibigwan iti anak. Uwi niya rin manan. Ori siya kat maragsakan na piti. Naon day basili na panawin niya sa akin na palagapa. Mapantay pa siya ano pe. Kaya't ko di mapanagkararag sa tiyan. Sige mana, mapantang nga rode. Kadami ti simbaan, nariknak ti kinapasnek ni Manang Minda nga nagkararag. Uri siyak met mano, nagkarkararagak nga sapay kumata ag balbaliw met ti amami. Ken maragragsakan ako no nagyaman na kit nabayagan niya saan na panangdangran ni Manong Bricks ken ni Manang Minda. Diyos ko, patgam ko mati kararag ni Manang Minda. Patgam ko mamit ti kararag ko. Pangaasim ako. Silahong ka diti panunot ti amak. Sapay ka dita ang balbaliwen. Sapay ka dita, marik namit ken ninanang tiragsak iti sidong ni tata. Ken uray siya. Kan kanayon laing ni isuda ti linaon ti panunot ko. Masyanak pa'y ket diniti. Sitwasyon ni nanang kaputa. Kas na maidukdukit ti sitwasyon na numakitak ti panagapapakin panangdangdangran ni Manong Bricks ken ni Manang Minda. Pangaasim ako. Itid mo kadimet din ti talna iti pamilya. Pakairamanan iti pamilya when iti nagbetan iti agasawa. Ada Manong Bricks ken ni Manang Minda. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang ka sa sarap.
marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products. At talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming Juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your Lechon Manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni Suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Di kwati na pintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no namang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood ang i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapnon kasta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na isi pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kaditi rugit DJ air conditioning system ket at the tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka mang Robert. Simbaan manong Robert. Medyo mumalim idin nalinungin ti sango ti simbaan. Dito kabsat nga nakita diti agpalpalama. Nakadalo kapit ti daduma. Adamit digiti nakatugaw nga sangsangwen da nga tasa wenno lata. Adamit digiti mangitaytaya iti ima na. Nga kayat nasa wen dumawat iti maitulong kadakwada. Nagsanek ti mata kiti maysa kadagitoy. Maysa nga babae. Adamang bambantay ken kuana nga ubing ano dia kagriro iti panagkita ket agtawin ti tallo wenno upat. Sa ano na nga makita ti rupa ti babae gaputan nakadalungdong. Siguro ket gapoy ti pudot wenno darang no pay mumalim manong Robert. Asutek kumaidin ti barya iti mismo nga bulsa ti pantalon ko. Idiyangad ti babae ti rupa na. Ngayamoy ti buok na. Pakairamanan ti dalungdong naman ng Robert. Nagsiddo kerak kabsa ti di agsabat dagiti matami. Wen mano. Nagsiddo kerak gaputa ti langa. Ket isu ti langa. Nga sapsapulot iti naunday unay na panawen. Ti kabsat ko nga ni manang dina manong Robert. Inasetgak detoy ket ditoy nga nagdamagak. Manang dina, si kakadi. Kinita nakabsat ngem saan nga simumbat. Nagtubog digiti matana. Nagarubos ti luwa.
Inarakop ko ti kabsat ko. Sika nga talaga, Jack ng kamali. Sika maanang ko. Api nga dakay ti dito nga lugar. Masideg ni manang minda kada kami. Agama mo kayo. Manang, iso ti kabsat ko nga nagtalaw. Nagtalaw ga po iti panakauma na nga mangkit-kita ti sitwasyon ti pamilyami. Ti kinaranggas ni tatang kininana. Iso ti rason na pimanaw. Base din sa lukit na nga surat iditi rikip ti ridaw ni. Nagtimek ni manang minda. Ading ko, agyaman at nakita na. Pinatgan ti Diyos ti kitiado nga kararat ko. Nga may isa kumakada kayo kin ni nanang ti makita. Mabuti nga nga may sumangpit ta sigurado lakit di nga siniginanat ni ama. Ti amata. Aglalo ti nagbalinag-asap ko. Oh, mapantayo sa Dje kayo aging istorya. Nalinong sa Dje. Inayaban na ti ubing, manong. Dito ni Arlene. Anak ko, aling ko. Anak mo. Sa dinong arog ti ti asawam. Sa dinong ti ayan ti ama ti anak mo. Dito ti may isa nga pagamkat mo agawin. Amok mo sa dinong ti turo niya. Ngim na paayak ni ayan. Noan niya di kiti aramid ni tatang kiti nanang. Kastamit ti inararamid ti ama ni Arlene kaniyak. Bayat iti kadami tinalinong ngasangot ti simbahan. Ado di kiti istorya. Nagregret di kiti luwang. Ken di adadda nga pakasaira kinaglulwa kami nga kabsa na ibuybuyog ti kaanakak na ni Arlene nga nagsangsangit amang kitkita kada kami. Uray ni manang minda kasta unay metten ti panagarubos di kitilwana. Aging kakabsat nga singasing na nga mapang kami ti maysa nga panganan. Tapno ti kastapet peden mi ti bisin iridedi abundawan. Irikaad nami ti panganan, dito nga nakita nga kas na malawglagawan ti kaanakak. Nga kayat na nga sa uwing kapsa, mabisbisinan na. Inayaban mi dama ng Dina, ken ti anak na nga ni Arlene, iti ayan ti pag nagdagusan mi. Nakipakaasi ak ken ni Manong Briggs nga nuwen ken mabalin. Ket palabsen da ti rabii. Ket agawid kami ti sumuno nga bigat. Tapno ipang ko itulod kininana. Ngem kinuna ni manang Linda nga numabuteng ni manang Dina nga agawid. Ket agdiretso kami latan iti balayda. Ta sumaruno damit ken nga agawid ken ni Manong Briggs. Dayta nga rod tinapatungpal Manong Robert. Nagpatnag kami nga imyan iti barracks nga pagiyanan mi. Ni manang Dina, ti anak na nga ni Arlene. Pakairamanan. Kabigatan na naguray kami tibas. Nga agturong iti probinsya tayo, Manong Robert. Bayat iti kadami tibas, kinuna ni manang Minda, o manang Dina, nga saan na kayat ti agawid iti mismo nga pagtengan mi. Ngamin ket mabuteng ken mabain ken ni tatang. Dito'y nga rod kabsat nga nakapagtulag kami nga agtaros kami ti balay da Manong Briggs ken ni manang Minda. Tapnon dito ito nga ayabak ni nanang ket agkita day ti kabsat ko nga naundayan nga panawen nga nagpukaw Manong Robert. Madamdama pa'y kabsat tadda kamin. Iti pagtengan dama ng Minda. Mumalim idin. Dito'y ngayon lutwak di iti agina, ti kaanakak ken ti kabsat ko iti naimas amakan.
Ket kas ti dati nga nakita, iti ka anakak, kas la malaglagawan, mabisinan. Uri ni manang minda, ket wenno manang dina, ket napalalo iti panagbusog na. Nakutungin ti kabsat ko, nupay maan ninawang pay laeng tinalap sa tarupa na. Ngem no iti pamagi na manong, saanen. Saanen niya kas iti dati iti pumanaw, nga isunakit na pintas, at daan iti nasipukil nga pamagi. Jak nagtaktak kabsat, kabigatan na napanak iti ayan ni nanang. Iti pagtaengan wenno family house damanang minda. Ket dito'y nga inbagak keng kuana nga nasa pulak tinagpukaw nga kabsat ko nga ni manang dina. Nagdardaras nga rod nga nagpakada ket napan kami kabsat. Iti ayan ni manang dina. Iti pagtaengan damanang minda. Iti pa nagsasarang mi nga tallo. Ti inak kenda kami agkabsat pakairamanan ti kaanakak nga ni Arlene. Nagar-arugos manen ti luwami nga upat. Dito'y nga imbagbawen na ibagak nga nasaya at paylaing ti Dios kada kami gaputa nagtutumpong kami. Manong Robert. When kabsat ko nupay naladingit ti panagsubli ti panagkikita mi. Nagarimit ti ragsak ti tunggal may sa kada kami. Saan niya nagsubli ni nanang iti ayan na nga pagtengan. Nagluto kami nga rod iti balay damanang minda ket nagsasango kami nanangan. Kinumbinser ni nanang ni manang dina nga agawid iti balay mi. Ket dumawat iti pamangkawan iti amami. Kinungkunana nga nupay mamartik ni tatang, ket sigurado nga makaawat met. Ken marikna namit nga dailiw na ken ni manang dina. Ngamin ket adda digiti gundaway kano nga si babartek nga malaglagip na ti kabsat ko. Kas nakailiw namit detoy. Dayta nga rod tinapaturay manong Robert. Ket pagyamanak ti apo ta, naawat met ni tatang ti kabsat ko nga ni manang dina, ngem nagtultuloy latta ti ginamamartik na. Nagtuloy met ti panagbalbalin ko nga katulong ken nang tungpal ko iti karik ken ni manang minda nga jak panawan, manong Robert. Ngem ti dakkel nga buribor ti biag ko kadagito nga gundaway, gapot agtawen akon ti 28. Kastahan ti kabayag ko nga agnanaed iti pagtengan damanang minda, manong Robert. Adun digiti pinaay ko nga nagrayo kanyak. Gapu iti amak ko nga maipadaak kini nanang. Maipadaak kini manang minda. Maipadaak iti nagbalinagasat ti kabsat ko ani manang dina. Kasla kayat ko nga talikodan ti makon ko na nga ayat. Kasla jak kayat nga ipaay ti talik ko iti asinuman na lalaki. Nupay adda maysa nga napasnek, nga kasla kayat na nga balbaliwan ti takder ko iti lubong ni ayat. Deto'y ket ni Arnel. Ni Arnel manong Robert ket saan unay nga dayo ti balay da manang minda. Saan nga iso tinabaknang, saan met nga iso tinakurapay. Mariknak na damit tin panagayat ko kenkwana, gaput ika undayan nga panagrayrayo na. Ngem, agar-ari latta ti amak kanyak. No awatek, ti ayat na wenno saan, kabsat ko. Dito yan nagibusak, manong Robert, ti panangisalaysay ko, itinapalabas ti biyag ko. Ti pagayam mo agyaman ken ka, Ophelia. Paghayam ko, Ophelia, agyaman akmet, iti pa nagsurat mo, iti programa tayo tinapalabas. No pa'y saan mo nga daw-dawaten, ti kapanunutak, pa'y panggip iti amak mo nga sumrek iti lubong ni ayat, aglalalo iti agtawin mo na 28, para kanyak. Saan niya umiso nga pagibasaram, digiti nakitam, na imatangam, iti nagbetan ti amam ken ti inam, tinagbetan ni Minda ken ni Brix, ken tinagbani na pasamak ti kabsat mo nga ni Dina. Saan niya digito iti
mangitunda iti gasat mo nga kas pumada iti gasat da. Addaking ka nga mangtingiting iti lalaki nga pangyawatam iti ayat mo. Ngamin saan met nga amin kami nga lalaki ket nadangkes, wenno nadangkok iti asawa, wenno babae, pagayam ko. Si kamit laeng ti ayan, ti panang gradom, wenno panang kitam, iti pangitalkam iti ayat mo. Saan nga umiso nga gaputa maamak ka kadagiti nakitkitam kadananang mo, ken ni tatang mo, ti amom nga ni Bricks, ken ni Minda, ken ni nagbani nagasat ti kabsat mo, ket mabuting kamit ten nga agayat. Saan nga umiso deta kabsat? So nga, para kanyak, agayat ka, lukatam ti ridaw mo para iti lubong ni ayat, ngem pilyem, no asin no ti pangyawatam, iti talek kinayat mo pagayam ko. Ulitek tagyaman iti managsurat mo iti programa tayo tinapalabas. Dito yun papagayam nga pumakada kami para iti deti nga programa, deti iti pagayam yun ni Robert de la Cruz, iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Iba timin tinatalinaay nga malim ti Sabado papagayam, agyaman kam, kayat yung nga nagdingig ken nagbuya. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Tinapalabas.